Ҫуркуннеччен вӑхӑт нумай юлмарӗ. Ҫӗр ӗҫченӗн хӗрӳ вӑхӑт ҫитсе пырать – ака-суха. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем унта тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Тырӑ тасатаҫҫӗ, им-ҫам туянаҫҫӗ, техника юсаҫҫӗ. Ака-сухана хӑвӑрт вӗҫлеме хӑватлӑ тимӗр ут пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Куславкка районӗнчи Тӑван ҫӗршыв ял хуҫалӑх кооперативӗнче ку ыйтӑва тимлесех тӑраҫҫӗ. Кашни ҫулах техника туянаҫҫӗ. Тӑкакланӑ укҫан 40 процентне патшалӑх тавӑрса парать. Эпир ҫак субсидине пула пӗлтӗр 2021 ҫулта миллионта 700 пинлӗх субсиди каялла илнӗ. Кӑҫал тракторшӑн, Кировец тракторшӑн 2 миллионта 800 пин параҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Ҫак субсиди панӑ май эпир хамӑр Родина хуҫалӑхра машина-тракторный парк ҫӗнетрӗмӗр. Ҫӗнӗ техника ӗҫе кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама май парать, ҫӗмӗрӗлмест, ӗҫлекеншӗн те меллӗ. Ку хӗрӳ тапхӑрта уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Иртнӗ ҫул Куславкка районӗнчи хуҫалӑхсем 216 миллион тенкӗлӗх техника туяннӑ. Тимӗр утпа пӗрлех куславккасем вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та, ҫӗре мӗн хывнинчен чылай килет – шӑтаслӑх та, тухӑҫлӑх та. Ҫак сӑмахсене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те республикӑри хуҫалӑхсем. Ака умӗн яланах тырра тӗрӗслеме параҫҫӗ. Халь эпӗ 50 грамм тырра илтӗм те унӑн тасалӑхне тӗрӗслетӗп. Ҫӳп-ҫап, катӑк тырӑна эпӗ уйӑратӑп. Кайран эпир ҫак таса тырӑна виҫетпӗр те унӑн пахалӑхӗ мӗнлине палӑртатпӑр. Кашни тӗш тыррӑн тӗрӗслеме илмелли виҫи расна: сӗлӗ, ыраш, урпа, тулӑ евӗрех 50 грамм, пӑрҫапа куккурусӑн – 200 грамм. Куславккасен тӗрӗсленӗ вӑрлӑхӑн 50 проценчӗ кондициллисен шутне кӗнӗ. Ку хальлӗхе пӗчӗк виҫе. Ҫапах та вӑрлӑха вӑхӑтра тӗрӗслемелле, палӑртаҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче. Пирӗн вӗт-ха вӗсем кондицине мӗншӗн лармаҫҫӗ? Нумайӑшӗн вӑрлӑхсем таса мар, унтан вӗсем шӑтаслӑхӗ начар тата нӳрлӗхӗ нӳрлӗ пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑрлӑхсен шайӗ, пахалӑхӗ начарланса пырать. Кондицине ларман вӑрлӑхсем нумай пулсан, паллах, вӗсен элитный вӑрлӑхсем пур, вӗсенчен илес пулать, ҫӗнетсе пырас пулать вӑрлӑхсене. Вӑрлӑх хатӗрлеме халӗ ҫанталӑкӗ те лайӑх. Тӗш тырӑ вакланмасть. Чӑваш Енре паян 122 ушкӑн тӗш тырӑ тасатаҫҫӗ. Республикипе хальлӗхе 47 пин тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна тӗрӗсленӗ. Ку енпе Хӗрлӗ Чутайсем, Елчӗксем, Каҫалсем малта пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Семен Антонов.